الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم السلام عليكم وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا وعلى سيدنا وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا وعلى سيدنا وعلى محمد يا مقلب القلوب قل عن طاعتك لا إله إلا سبحانك. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم يا مؤنس كل وحيد ويا صاحب كل فريد ويا قريبا غير بعيد ويا شاهدا غير غائب ويا غالبا غير مغلوب نسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم ونسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم الذي عنت وجوه الخصاصات ووجلت منه القلوب أن تصلي وسلم على سيدنا محمد وأن تجعلنا من أمورنا وأمور المسلمين فرجا ومخرجا وتقضي حاجاتنا وحاجاتهم وتقضي حاجاتنا وحاجاتهم وتقضي حاجاتنا وحاجة الدنيا والآخرة. اللهم دبرنا وأهل إندونيسيا بأحسن التدبير. اللهم دبرنا وأهل إندونيسيا بأحسن التدبير. اللهم دبرنا وأهل كلمة بأحسن التدبير بما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على كل ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين.
فدهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال الإمامنا محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى: فصل في بيان ذم الغضب. Ini suatu fasal pada menyatakan, pada menjelaskan kecelaan marah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ghadabu yufsidul iman kama yufsidus sibru al-asal. Artinya bermula marah itu yaitu membinasakan iman seperti membinasakan jedam akan air madu. Nah, jadinya ujar Sidin, ujar Imam Ghazali, orang yang marah tadi, orang yang bersimpan marah, orang berisi sifat tadi ghadab yaitu marah. Orang tadi ujar Imam Ghazali sesuai dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Sidin, al-ghadabu yufsidul iman. Bermula marah tadi merusak akan iman. Kenapa semalam sudah nih diulangi sedikit bentar ya. Nah, kenapa jadi merusak akan iman tadi? Karena orang yang marah tadi sama kada ridho dengan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Ini sudah terjadi. Apa yang sudah terjadi tadi berarti sesuai sudah dengan qada dan qadarnya Allah. Nah, jadinya yang namanya sudah terjadi itu belajar kita mengerti lawan kehendak Allah, belajar mengerti lawan gawian Allah nih. Ini kehendak Allah hakikatnya kayak semalam juga ya Allah. Hakikatnya nih semalam sudah bahwasanya ayam semalam tuh dimakan kucing, sudah terjadi sudah. Yang namanya sudah terjadi itu kada kalau kita bulikakan, berarti ini sudah dah ketentuan Allah, sudah qadarnya Allah sudah jadi sudah. Kada kawa mun kita marah lawan qada dan qadarnya, kita marah nih lawan yang itu tadi kejadian tadi, sama kita marah lawan kehendak Allah, sama kita memadahkan kehendak Allah, kada bagus semalam. Contoh pacah piring, anak membawa nih, nah pacah ini kada kawa dibulikakan lagi, nih sudah terjadi. Yang namanya sudah terjadi, ingatakan ini anak tadi kan kita sudah belajar tauhid, ini malhar daripada gawian Allah, malhar daripada kehendak Allah. Sudah ditentukan Allah jam seanu, hari anu yang memecah piring si anu, sudah dah dalam qada, sudah dalam ketentuan Allah sudah nih, karena tinggal tanggal mainnya aja lagi. Pas tanggal mainnya pas terjadi tadi. Nah, yang ini peran aja sebenarnya ke anak tadi membawa pasnya tadi tasipak piring tadi pas pecah tadi. Nah, itu terjadi sudah. Nah, kita boleh katakan bahwasanya ini sudah kehendak Allah. Nah, mau kita kada sangit, mun hendak juga kita paling keluar di muntung kita ini nasihat aja lawan anak lagi. Nah, amun membawa piring naklah bagamat, kada ada lagi boleh kami bangsat kada melihat anak kami, kada lagi dah. Kenapa? Karena sudah tahu nih batin tadi penuh ma'rifah lawan Allah. Makan penuh nih ma'rifahnya, melihat bahwasanya segala sesuatu yang di alam ini la fa'ila illallah, kadada yang memperbuat kecuali gawian Allah pada hakikatnya. La murida illallah. Sudahlah belajar tauhidnya, kadada yang kawa berkehendak kecuali ini sudah kehendak Allah. Nah, kita hati tadi dah sudah, oh ini sudah kehendak Allah. Nih sebagai pelajaran aja lagi muntung nih. Nah kayak gitu kita. Boleh kita menasihati orang supaya orang baik. Nah, makanya di dalam fikih apabila kekanakan tadi berumur 7 tahun disuruhnya, diperintahkannya mama abahnya walinya nih menyuruhnya nih syariat prosedur sudah.
Apabila inya umur 10 tahun dipukul kayak itulah, bukannya kita marah menyangiti anak-anak yang sembahyang, bukannya kada ridho lawan kehendak Allah, tapi ini sudah aturan Allah, ini prosedur. Kada mau pang anak kada sembahyang kita biarkan, oh sudah kehendak Allah, sudah kada mau. Ini ada tuntutan agama pulang. Nah apabila kayak ini, nah kita nasihati, nah diperintahkan kita tadi, nah lawan anak tadi kayak itu. Nah memukul bukannya sangit nih memukul tadi, karena ini tadi perintah Allah, tahu ya qada Allah, tapi ini wajib juga kita ini menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar tadi. Nah kayak itu kita, nah tahu aja sudah kodoknya Allah. Nah kena paling kada kita nih, nah ya menjulun masa tuha kita kena, nah kita nih pasti dah garing kena. Kebiasaan manusia ini kan semakin tua semakin daya tahan tubuh ini berkurang. Nah kena garing macam-macam. Nah mau kada menerima garing nih, terkadang kita kada mau menerima garing, marahnya artinya sangit kada hendak nih garingnya ada. Terkadang kita mengartikan garing itu bala, sebenarnya garing tadi bukan bala ini, tapi balaan hasanah, seperti bahwasanya obat. Ini obat nih, bahwasanya kan kita memandang obat tuh pahit saja, kada mau kita meminum obat. Tapi kita memandang obat tadi manfaat nih apabila diminum, mau kita. Nah jadinya kita nih kena menghadapi, kena garing apa kita jangan sawat hati ini kada hendak, kada menerima garing nih datangnya dari Allah. Apalagi marah kena kita, pusang kena kita nih, nah jangan lalu ya loh. Apalagi orang nih anggapan bener lah, malih bener. Namun kawa kayak itu jangan ada kita nih menyimpan marah nih, kena datang fakir, datang macam-macam, datang sambatan lawan kita. Ini hakikatnya ngatakan nigawian Allah. Ini sudah kehendak Allah. Nah sudah nih. Nah di situ jadinya jangan kada kita tuh kada ridho lawan Allah Taala. Nah apabila kita marah berarti sama kita tadi merusak iman. Kenapa jadi rusak iman? Karena inya tadi kada ridho dengan qada dan qadarnya Allah. Sudah ya, karena rukun keiman yang keenam wajib kita ridho dengan qada dan qadarnya Allah, baik atau jahatnya. Nah di situ aja sini. Nah terus lagi. Sudah ya lah semalam toh, ini sekedar mau ulang sedikit aja. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam mujadsidin, ma ghadiba ahadun illa ashfa'ala jahannam. Artinya tiada marah seorang itu melainkan hampir ia atas api neraka jahanam. Ya orang marah tuh kan, kenapa ya jadi hampir lawan neraka jahanam? Karena orang yang marah tadi kada ridho dengan qada, berarti bermusuh keadaan Allah ya. Bermusuh lawan Allah. Mun orang bermusuh lawan Allah, apa ya? Nih seandainya nyata dah Allah nih sangit kebiasaannya mana neraka jahanam. Lawan inya arti neraka pulang secara majasnya pulang. Nah inya kan kehendak inya tuh jangan pacah kayak tadi. Yalah kehendak inya jangan pacah. Pasti inya nih hati nih sangkal. Orang sangkal tuh nyaman kada ya? Kada lo lawan orang yang menerima nih, oh kada papa, sudah dah pacah sudah menerima dengan qada Allah nyaman lo. Nah mun orang nih nak kehendak inya kan bahasa kitanya jangan pacah, tapi kehendak Allah pacah. Nah inya mengarasi kehendak nih itu yang sangkal bener ya, seakan-akan neraka sini. Nah, makanya kan orang marah tadi kan asalnya timbul daripada hati. Hati ini kan kehendaknya menkawa, jangan kehendaknya ini timbul. Nah jangan kehendak orang tadi yang timbul. Nah kayak itu tadi nih. Nah jadinya sangkal benar hati. Nah seakan-akan yaitu neraka jahanam kawajuan. Dan lagi ujar Sayyidina apa waruya Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah murni bi'amalin wa in qalla qala la taghdab summa ada alaihi faqala la taghdab. Nah artinya ujar Sidin menceritakan akan Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu akan hadis bahwasanya seorang laki-laki berkata ia, artinya bertakun bertanya ia bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan katanya, ya Rasulullah
suruh olehmu akan daku dengan berbuat amal, artinya ya Rasulullah nih suruh ulun, artinya ulun minta amalan lawan pian nah, apa amalan yang baik artinya nih suruh olehmu nih jisidin tadi lah. Nah apa suruh olehmu akan daku dengan berbuat amal, dan jikalau sedikit sekalipun. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam baginya, bagi orang batakun tadi, laki-laki tadi, jangan engkau marah. Nah kayak itu aja jisidin ikam amalannya, jangan jadi orang pemarah, itu amalannya jisidin tadi. Nah kemudian mengulangi ia akan pertanyaan itu pulang nih. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan engkau marah akan seseorang. Nah bahasa kitanya nih, lelakian tadi datang lawan Rasulullah, jadinya ujar lelakian tadi nih bahwasanya berucap lawan Rasulullah, murni suruh olehmu akan aku nih, artinya ulun nih suruh apa yang bagus amalan nih Rasulullah nah apa wa in qalla, sekalipun sedikit saja. Tapi ujar Rasulullah, la taghdab, jangan ikam pemarah, ujar Rasulullah. Kemudian apa? Summa ada nih pulang. Kemudian berulang-ulang bah tupang Rasulullah, apalagi amalannya nih. Tetap Rasulullah, la taghdab, jangan jadi orang yang pemarah. Kenapa yuk? Karena orang yang pemarah ini yaitu kada ridho lawan qada dan qadarnya Allah. Kan kada bagus kalau kada bagus orang yang kada ridho dengan qada dan qadarnya Allah. Nih orang nih sudah kurang dah imannya, kada sempurna sudah imannya. Mun kawa tu artinya nah ikam nah bahwasanya ujar Rasulullah jangan ikam marah, artinya lihati di gawian siapa, ini kehendak siapa, artinya kayak itu tuh nah artinya lebih kita tuh apalagi kita inilah belajar tauhid sudah paling kada kita di alam ini kita tuh namang artiakan seakan-akan seorang ini sudah bergaul lawan Allah, bujur lah sudah ada kita belajar nih, kita kan di alam ini kan sudah bergaul lawan Allah. Bergaulnya di mana? Di mazhar Allah. Mazhar Allah kan di mana? Di nur Nabi Muhammad. Nur Nabi Muhammad berpecah-pecah. Nah, kita nih berpandilon ulang. Ya kayak itulah. Oh berarti kehendak Allah. Kada kawasan. Nah kayak itu. Jangan marah kita tadi. Nah jangan marah ujar sidin tadi. Amalannya itu aja. Kenapa ya? Orang tadi kada kawa jadi wali kecuali tanda orang wali tadi pemurah kada pemarah, itu orang wali itu. Pemurah orang tadi sosial nih, kada pemarah, itu orang wali. Orang wali itu kayak itunya kada pemarah. Nah kecuali marahnya tadi karena Allah, lain lagi kena. Nah di situ terus lagi dulu lah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma tu'adduna as-sar'ata fikum, qulna alladhi la tasra'uhu ar-rijalu, qala laysa dhalika walakin alladhina yamliku nafsahu indal ghadabi. Artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang kamu bilang daripada kamu itu orang yang sangat berani. Maka kami jawab, bermula orang yang sangat berani itu yaitu orang yang tiada dapat dikalahkan akan dia oleh beberapa orang laki-laki. Nah jadinya Rasulullah ini bertangguhan, ma tu'adduna as-sar'ata fikum. Nah menurut ikam sahabat siapa yang orang berani itu? Nah yang orang pemberani artinya yang orang jaga itu siapa? Nah siapa orang jaga tadi? Nah jadinya ujar sahabat, arti orang yang berani tadi apabila berkelahi menangnya, bahasanya itu nah. Apabila inya berkelahi menanginya. Nah, tapi ujar Rasulullah apa? Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan orang yang demikian itu orang yang berani. Jadi lain, orang yang berani itu bukan kayak itu apabila berkelahi menangnya, apabila berani menangnya, kada. Ujar Rasulullah, laisa dzalika, kada. Walakin tetapi orang yang berani tadi ujar Rasulullah, alladzi yamliku nafsahu indal ghadabi. Tetapi orang yang berani tadi kawainya menguasai marahnya tadi ketika hendak marah. Kawa menguasai nafsunya tadi hendak marah. Ini hendak marah. Oh ingat, hendak nih memamai orang nih tak salah, bujur tak salah pang orang nih. Tapi nya tadi kawa menyetop dirinya. Astagfirullah. Aku jinya nih amun marah aku sangitan Allah. Nah sama kayak semalam kucing loh. Amun aku menyipak kucing,
berarti ku marah lawan kehendak Allah. Amun aku nih menyangiti bini sama aku tadi nih, nah sangit lawan kehendak Allah, kawanya nih menahan nafsunya tadi. Nah itu orang yang berani, ujar Rasulullah. Bukannya orang yang jaga apabila berkelahi menangnya kada aja Rasulullah, tapi orang yang berani tadi, orang yang kawa memiliki nafsunya ketika hendak marah, kada jadi marahnya tadi. Nah bahasa kitanya belajar positif lawan kehendak Allah, belajar positif lawan gawian yang sudah terjadi ini. Nah belajar positif, oh kayak ini kawa mengerti lawan orang nih kawa. Nah terus lagi lah, terus dan pahamlah bagaimana. Syahdan ujar sidin, ketahui olehmu bahwasanya bagi manusia di dalam marah itu 3 derajat ujar sidin. Jadi ada 3 macam. Nah, bermula derajat yang pertama itu yaitu ketiadaan baginya marah sekali-kali, yakni sama ada di pekerjaan yang baik atau di dalam pekerjaan yang jahat. Kada marahnya nih. Kan kebiasaannya, contoh kita begawi yang baik lah. Contoh bahasa kitanya, ibaratnya lah ulun seandainya buka majelis ini kan gawian ini baik. Ulun buka majelis gawian ini baik. Kebiasaannya pasti ada pro dan kontra dah. Pasti ada dah. Ini gawian ini baik. Nah, ada juga yang marah, ada juga yang mendukung kayak itu loh. Nah, kayak itu. Ini orang tadi kan udah lalu. Bahasa kitanya bujur dahnya, bahasa kitanya melihat orang gawian baik nih kada marahnya, ada juga orang kita begawi yang baik nih, ada orang yang kada katuju. Bisa juga contoh kayak Rasulullah baik, sudah ada aja yang kada katuju. Nah itu salah karena marahnya tadi. Nah nih ibaratnya nih, nah kayak itu aja sidin. Nah amun orang yang berbuat jahat nih kada marahinya, kada marah nih. Orang seandainya berbuat yang ibaratnya yang kada bagus, yang maksiat, kada marah juga nya kayak ibaratnya nih. Nah kada marahnya. Nah ujar sidin apa yang demikian itu dicela oleh syara dan dicela oleh adat pula. Inilah yang murad yang dikehendaki, kata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, idza istaghdaba falam yaghdab fa huwa himarun yasidin. Artinya ujar Imam Syafi'i, apabila didatangkan oleh orang akan sesuatu sebab yang membawa kepada marah, maka tiada marah ya, maka adalah orang itu seperti himar, yakni seperti keledai, yakni seperti binatang bukan manusia. Nah ini orang nih berbuat jahat, kita kada marah seandainya nih lah. Contoh seandainya orang tadi memperkosa orang, ini maksiat kada ya? Maksiat jangan dipadahkan tuh gawin Allah Ta'ala juga aja, jangan. Ini di hati aja, kita di hati. Kalau siapa yang memperkosa Allah aja, bongol benar pulang nih. Nah nih belajar tauhid aja bang, kada belajar nih lah. Nah Allah aja bujur, ini gawian Allah, bukannya Allah pang memperkosa, ini gawian Allah, ini sudah kehendak Allah. Bujur sudah dalam hatinya, kada marahnya nih artinya, tapi ini maksiat. Nah tuntutan agama bahasanya prosedur Allah Ta'ala, apabila orang tadi menggawi yang mungkar, wajib kita amar ma'ruf nahi mungkar. Apabila orang begawi maksiat, wajib muntung menagur kita. Hati kada katuju lawan gawiannya haja, tapi lawan kehendak Allahnya, sudah keputusan Allah, kada kita wajib ridho dengan qada dan qadarnya Allah. Tapi amun yang sudah terjadinya di awak orang tadi dah, nah itu wajib kita tadi kada katuju inya tadi menggawi maksiat. Itu namanya dalam kitab ada namanya tumakdi. Amun lawan kodoknya wajib kita ibaratnya ridho. Artikan ridho nih keputusan Allah. Nah contoh supaya jangan salah lah. Artinya kan bahasa kitanya sudah ditentukan Allah, si anu seandainya orang nih si anu inya memperkosa orang. Nah kayak itu lah. Si anu nih seandainya, nah kan kodoknya Allah, kita wajib ridho, ini kehendak Allah. Nah tapi makdi, ini makdi ulang, makdi bukan kan kodok, makdi beda. Nah kan kodok tadi kan ketentuan Allah, si anu tadinya memperkosa orang. Nah katalah, ini wajib nih pas sudah terjadinya di awak orang tadi, ini kan ini nah
Nah, ini kan yang terjadinya makdinya nih orang tadi menggawi maksiat nih, menggawi maksiat nih, bahasa kan maksiat kan tadi kan memperkosa orang. Wajib kita kada katuju lawan gawiannya maksiat tadi, gawiannya aja nih, tapi sudah ketentuan Allahnya kita wajib ridho. Mudahan paham lah ya, mudahan paham lah. Nah kayak itu. Nah yang terjadi tadi kita wajib kita tadi nih bahasa kitanya prosedur. Ada aja polisi, ya polisi, dah prosedurnya lah bahasa kitanya. Nah kayak itu juga kita. Jadi kita wajib kita menasehati lawan orang. Boleh kita bermamai lawan orang, tapi hati ridho lawan kehendak Allahnya. Nah kayak itu. Nah kayak itu. Jadi mun kita nih dituntut marah kada marah itu jadi ida istaghdaba falam yaghdab fahuwa himarun. Maka orang tadi seperti binatang. Seperti binatang nih orang tadi. Jadinya wajib kita nih amar ma'ruf nahi mungkar. Nah kayak itu. Makanya Rasulullah itu kan apabila agama diinjak-injak sidin marah juga. Tapi marahnya tadi karena disuruh Allah. Karena nih agama diinjak-injak orang marah sidin. Nah tapi apabila sidin tadi sidin dihinakan orang pribadi sidin kada marah. Nah kada marah sidin. Nah kayak itu. Dan pahamlah bagaimana. Nah di situ. Nah di sini itu martabat yang pertama. Inilah melihat yang baik kada marah juanya, melihat jahat kada marah juga, kada amar ma'ruf nahi mungkarnya. Orang tadi seperti himar ujar sidin tadi. Nah sama yang kayak tadi juga ujar tuntutan agama apabila anak sudah 10 tahun kada sembahyang disuruh kada ya, disuruh memukul yang kada menyakiti lawan ini nah disuruh. Bukannya kita memukul tadi kada ridho aja sudah ketentuan Allahnya, tapi ini prosedur bang, prosedur Allah Ta'ala pukul. Nah sama juga kan prosedur Allah Ta'ala apabila orang itu berbuat maksiat wajib kita tadi amar ma'ruf nahi mungkar. Artinya wajib marah kita, paling kada mun kada dimuntung kita di hati barang kada katuju lawan gawiannya aja tuh. Nah gawiannya aja, gawiannya maksiat tadi orang jadi maling, gawiannya jadi maling itu yang ada katuju. Tapi mun sudah ketentuan Allah ini nya jadi maling tuh ridho kita. Ridho nih, jangan tapu huruf kena lah. Timbul kena beratan gawean Allah Ta'ala aja, nah ilmu sebuku nih kena. Biar aja gawean Allah Ta'ala aja, ridho aja. Jangan wajib kita menagur lawannya. Jangan lagi ke maksiat kayak itulah. Nah, wajib kita. Wajib. Makanya kan ada di situ ibaratnya bab-babnya tuh. Amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, bagaimana? Nah, di situ. Nah, jasidin dan derajat yang kedua ujar sidin yaitu pertengahan jasidin. Yaitu orang yang marah sebab melihat ia akan pekerjaan yang jahat yang dicela oleh syara. Ini bujur dah. Nah bujur nih. Jadinya apabila melihat pekerjaan yang dicela oleh syara seperti maksiat tadi, nah ini marahnya tadi. Dan tiada marah pada ketika melihat pekerjaan yang dipuji oleh syara. Nah kayak contoh baik aja orang tadi, nah kada marah kita. Orang buka majelis jangan kita marahi. Ini kita terkadang orang buka majelis ada yang sangit. Yalah padahal gawean bagus sudah tau. Ada juga nih salah bahasa kita. Nah bahasa kita lain kayak inilah orang nih maksiat. Nah bujur sudah kita marah lawan maksiatnya. Tapi mun orang begawi yang bagus jangan kita marah. Kayak itulah tuntutannya jangan kita marah. Nah gitu Yesidin tadi. Nah Yesidin tadi sebab melihat ia akan pekerjaan yang kejahatan yang dicela oleh syara dan tiada ia marah pada ketika melihat ia akan pekerjaan yang dipuji oleh syara. Dan jikalau tiada muwafaqah dengan nafsunya sekalipun Yesidin, yakni adalah marahnya itu dengan tiada marah itu mengikut ia akan yang disuruh oleh syara dan bukan marahnya dan tiada marahnya itu dengan kehendak hawa nafsunya. Inilah martabat yang dipuji oleh syara akan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tersebut di dalam firman-Nya asyiddau 'alal kufar rahamau bainahum yasidin. Nah, yang ringkasnya kayak ini aja. Yang derajat yang kedua ini bahasa kitanya inya tadi nih bahasanya apabila melihat oleh
maksiat, melihat maksiat tuntutan Allah apa ya? Marah. Berarti kan menurut Allah ada ya? Menurut Allah. Apabila melihat pekerjaan yang baik, inya kada marah. Kenapa jadi kada marahnya jiwanya? Karena menurut Allah. Ujar. Nah, sama ujar sidin seperti sahabat Rasulullah, asyiddau 'alal kufar ruhama'u bainahum. Ya kan, asyiddau 'alal kufar, bersengatan marah mereka tadi atas orang kafir. Bersengatan marah siapa ya nih orangnya ya? Asyidda adal kufar nih, yaitu Sayyidina Umar lawan Sayyidina Ali. Bujurra, Sayyidina Umar lawan Sayyidina Ali nih. Ruhama bainahum, bang ruhama bainahum siapa? Sayyidina Abu Bakar lawan Sayyidina Utsman. Nah, jadinya asyidda alal kufar kan dalam tauhid ada juga. Kita nih bahasa kitanya melihat bahasa kitanya dengan kafir adalah. Ini kan bahasa kitanya inya kafir. Nah, kita melihat orang kafir amun memandang kepada qadanya Allah. Nih dulu nah kita membahas itu dulu lah. Inya melihat orang kafir nih lah. Nah, memandang dengan ketentuan Allah inya itu sudah kafir. Ketentuan Allahnya wajib kita ridho lawan nih ketentuan Allahnya aja. Tapi melawan orang kafirnya, inya kafirnya menghina-hina Allah. Nah, kafirnya tadi kita wajib kada katuju lawan kafirnya tadi. Lawan kafirnya yang tadi itu aja. Amun lawan ketentuan Allah wajib kita ridho. Itu ada pembahasannya dalam tauhid. Nah, kayak itu tuh. Nah, kayak itu. Makanya sahabat Rasulullah, nah artinya nih tafsiran dari bahwasanya mun kita melihat orang maksiat wajib kita tadi menagur, mun kada jopang mendoakan barang, mendoakan seperti Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad. Kayak itulah mendoakan nih melihat orang maksiat kada kawas orang menasihati lah paling kata kita mendoakan tanda kada katujunya kita nih lawan gawiannya maksiat tadi, tapi lawan qadanya wajib kita ridho. Nah, intinya ya Allah, Allahumma ghfir li ummati sayyidina, ya Allah ampuni dosa. Nah, adalah pernah cerita nih bahwasanya Bishrun al-Hakim kada salah lah. Ketika Sidin tadi kan di pinggiran Sungai Nil. Nah, melihat nih kapal lalu. Nah, kapal lalu tadi apa ya? Nah, di atas kapal tadi orang bermabuk-mabukan. Nah, jadinya sahabat-sahabat Bishrun al-Hakim tadi berucap, mudahan tinggalam kapalnya. Ujar Sidin jangan kayak itu. Ini maksiat bujur. Tapi Sidin tadi rahmatan lil alamin. Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarrihhum fil akhirah. Ya Allah, sebagaimana pian senangkan inya neh di dunia, senangkan juga inya di akhir. Artinya pas bertobat ya. Nah kayak itu. Nih kita melihat nih maksiat bujur nih kada bagus. Marah juga, tapi marahnya kita tadi ganti dengan akhlaknya Rasulullah. Rasulullah ketika dianu orang ya Pak, ditawaki orang lah, berdarah kada sangit sidin. Tapi yang disidin ganti Allahumma hadil qauma fa innahu la ya'lamun. Ya Allah beri petunjuk ini kaum bahwasanya lain gawian inya jeguru bahari la yaf'alun, lain gawian inya nampak nih gawian Allah Bang. Tapi Allah nak mau uji benar lawan Rasulullah. Tapi ya Allah beri petunjuk ini kaum bahwasanya lain gawiannya. Terbukti nih doa Rasulullah kabul di mana ya? Anak Abu Jahal, Ikrimah, sahabat Rasulullah. Syekh Saman Al-Madani sampai ada katanya lah, janganlah ika mungkir dengan kewalianku. Berarti banyak di zaman Sidin tadi orang yang mendustakan Sidin, orang yang memusuhi Sidin banyak. Nah, tapi Sidin mengganti doanya. Kada Sidin mendoakan orang mudahan muntah darah, mudahan mati teberangkang. Kada ada. Tapi Sidin mendoakan apa? Allahumma ghfir li ummati sayyidina. Nih akhlak Rasulullah. Ya, mun kita telah orang berbuat jahat lawan kita balas jahat sama hama nyeguru bahar itu hama nyeguru orang jahat lah, jahat dah kita balas jahat, berarti kita nih lebih jahat lagi daripada orang. Karena ada akhlak Rasulullah yang timbul, maka kita nih umat Rasulullah disuruh mutaba'ah lawan Rasul, tampayakan akhlak Rasulullah tadi di awak seorang ini.
Nah itu Allah maghfir li ummati. Makanya ujar Syekh Saman Al-Madani, kada naik pangkatku kepada Allah Ta'ala kecuali aku mengamalkan doa ini. Ini bukan mengamalkan doa aja, tapi akhlaknya ya juga. Orang mengusiron sidin pemaaf orang. Sidin nih dimusuhi orang, tetap sidin kasih sayang melawan orang. Ya kayak itulah. Nah kayak itulah bahwasanya. Nah jadinya adabnya kayak itu ya kita melihat ibaratnya orang maksiat di kampung, bungol bener lah aja. Nah jangan mudahan ya kena masuk neraka tuh, ahli neraka jangan kita. Kada tahu pang soalnya apa, banyak sejarah orang maksiat jadi walinya Allah. Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad ini apa aja almarhum guru bahari nih Jasidin. Ini Fudail bin Iyad tadi perampok kelas hiu Jasidin, kelas kakap tuh halus Jasidin, kelas hiu ya kayak gitu. Nah Fudail bin Iyad ini aslinya perampok luar biasa ya. Perampok nih Sidin jadi sadar tadi ketika Sidin tadilah hendak mendatangi kekasih Sidin nih, naik ke atas pagar. Hendak naik pas mendengar orang membaca Al-Quran, alam ya'ninil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum. Bahasa kitanya, oh ya Allah Ta'ala nih dalam Al-Quran, apabila lagi kam hendak jinak hati kam takut lawan aku, langsung nih hati ini langsung tuh ya langsung bahasa kitanya dapat madat nih, dapat bahasa kitanya nih sinaran Allah Ta'ala, al-an ya Allah. Langsung orang Arab pangsidin dah. Al-an ya Allah, nih ulun sekarang ulun hendak jinak hati lawan pian. Ulun hendak beparak lawan. Nah, kada menutup kemungkinan tak orang yang maksiat jadi wali. Nah, Mbah tu sidin apa ya? Mbah tu pangsidin apa? Nah, sidin pas sudah sidin bertobat kepada Allah Ta'ala, sidin nih baampih. Nah, sidin tulak ke Mekah Al-Mukarramah menuntut ilmu, beramal pas jadi walinya Allah Ta'ala. Nah, makanya adab orang ini bertobat tuh apa? Baampih lawan gawian tadi, ilmu yang digawi. Artinya nuntut ilmu, beramal. Nah, kada menutup kemungkinan orang tadi jadi walinya Allah. Jangan kita telah orang nih maksiat langsung kita doakan kada bagus, kita ambil ada Rasulullah aja, akhlak Rasulullah, doakan orang terbaik ya kalau itulah. Nah sidin teh jadi walinya Allah, sampai murid daripada murid Fudail bin Iyad, contoh Imam Syafi'i sawat berguru lawan Fudail bin Iyad. Nah luar biasa. Malik bin Dinar apa Malik bin Dinar nih anak raja. Anak raja nih lah, anak raja itu kan pasti gawiannya nih bahasa kitanya nya patuh dimanja. Nah jadinya anak raja nih kada Malik bin Dinar kah atau karingatlah Malik bin Dinar mana salah atau apa dia Ibrahim Adham enggak salah Malik mengatakan Malik bin Dinar ya anak raja sidin tadi. Nah gawian sidin tadi memanah berburu kah bahasa kitanya berburu nih. Baburo sekalinya ada suara hatib namanya. Hatib nih, hatib artinya kayak telepon, hatib namanya. Artinya mendengar suara aja orang akan ada. Ini orang hendak dapat petunjuk pang lah. Ini bahasa anunya aja langsung aja. Ikam sagan apa dijadiakan? Sagan baburu aja kah? Bukan ini ikam sagan hidup ikam nih sagan ibadah lawan Allah. Langsung sadar sih. Artinya nih pakaian kerajaan buang isidin beratan. Ampih sidin dah. Kuda dibuang sidin, berjalan sidin tadi mulai sidin baburu tadi sidin apa menuju Mekah Al-Mukarramah. Nih bahari kan Mekah Al-Mukarramah ini tempat ilmu bahari. Kadada yang wayah ini kadada. Ini hadir maut loh. Wah ini banyak wow. Nah kayak itu bahasanya wow. Alif aja kita. Nah kayak itu. Nah bahasa kitanya nah tulak ke Mekah nuntut ilmu sekalinya jadi wali Allah Ta'ala. Nah kadang nutup kemungkinan atabatul gulam kah asalnya maksiat juga pemabuk pemabuk orang
sadar juga nuntut ilmu jadi wali Allah. Ini sejarah nih lah, artinya sejarah itu bahwasanya kada menutup kemungkinan orang tadi asalnya kada baik jadi baik, asal kita mau nih bahas kitanya sangka baik lawan gawian Allah. Nah sama kita anak lah, sudah ada bahasa kitanya tak kuliling dah di alam semesta ini minta banyuan tuan guru dah, kada ada yang kada didatangi dah, tetap macal juga ujian non kita, artinya supaya kita nih lebih berparak lawan Allah. Nah bangun tengah malam, ya Allah, nah ulun dah kada kawa lagi dah, bahasa kitanya di mana-mana tuan guru dah ulun mintai baju sidin dah, bahasa kitanya dah kada ada lagi dah, siapa lagi dah. Ini artinya mengkadapian juga. Nah ya Allah Ta'ala, ini yang aku kehendaki, ikam tuh nah bepadah lawan aku, ya kalau bepadah lawan aku, nah beparak lawan Allah, ulun serahkan ya Allah lawan pian, ulun sudah ridho lawan gawian anak ulun. Nah pian aja lagi meridho, ulun ridho sudah gawian anak ulun kayak itu. Nah ulun sudah juga menagur lawan inya, tapi ulun ridho. Kenapa ya? Ridhollah fi ridhol walidain. Mun kita ridho lawan anak, nah kena Allah ridho juga. Ini jangan kita sumpahi bongol bangsa ikam kada anakku lagi, jangan marah kita, jangan dasar anak hantu nih ya. Jenya ulun anak hantu bah, berarti kan abah hantu jujur ya lo. Nah jangan kita, apalagi kena ada masalah, ini kan akhir zaman kita nih lah, bahas kitanya wah ini pian lah binian lakian beparakan lah lo. Coba rajin berpacaran, ada yang kayak ini rajin nah kada konslet lah ya. Nah pas terjadi gara-gara bejapaian aja guru bahari, bejapaian tangan sampai tabuat tam ya, tabuat ya apa jadi tabuat pas ganal parot ki apa ya nya bepadah longkuitan bah ganal parot sudah bongol ikam kada koridoi, ikam kada ku anggap lagi anakku, jangan kayak itu. Ini sudah terjadi, ini kan sudah terjadi, qadanya Allah sudah terjadi, kita aja mau ambil bijak orang tua tadi nih, oh namanya sudah terjadi ya dah kawinakan nih sudah lah. Atau apalagi belum ganal lagi lah, bepadah songsongnya nih, bepadah songsong kawinakan langsung. Jadinya kawinakan nih, bijaknya kawinakan. Jadinya dihitung mulainya akad nikah. Nah mulai akad nikah nih nah dihitung duhulnya, arti duhul tuh dimasukkannya itu penakinya tadi sudah masuk dah. Nah 6 bulan lewat berapa ya kadingat gila nah guru, nah 6 bulan lewat berapa lah kadingat tulen, pokoknya lebih daripada 6 bulan ba anak nih beranak tadi, hitung mulai inya ibaratnya akad nikah tadi sawat 6 bulan lebih, berarti itu kawa anak tadi dinisbahkan lawan abahnya mun seandainya binian. Berarti kan hamilnya tadi hanya berapa bulan ya, mungkin 2 bulanan sudah ya kalau anjingnya bijaknya kayak itu aja. Jangan sawat kita nih ikam kada kuridoi, ikam kada ku anggap anak, jangan. Yang bijaknya kayak apa, nikahkan kayak itulah. Nah makanya jalan marhum guru bahari jangan sawat nah ini nah muntung kuitan ini nah kada ridho lawan anak, jangan ikam kada kuridoi. Atau lawan bini juga ikam kada kuridoi, jangan, kasihan bini, kasihan, apalagi marah di sini haratan sangit kita nih ikam ku talak 3 pas menyesal ya pak, talak 3 ya pak ya, orang talak 3 nih ya guru becina apa, becina buta kah. Nah seorang timbulnya ujar orang kampung lah talak 3 nih bahantu ujar orang, ujar kayak ujar orang bahantu ya, bahantu aja orang mun talak 3 nih pas tuh jasanya kan talak 3, kenapa kah bahandakan pulang ya. Nah bahandakan pulang ini kada boleh nih, rujuk kada boleh talak 3 bang, harus dulu becina buta tadi dulu. Nah harus kawin dulu orang dulu, padahal hanya kawin berapa bulan bah talakan sudah gara-gara sangit aja nih. Makanya jangan sawat muntungnya atau ucap ikam ku talak, mun kawa jangan sawat ucap talak nih dalam bini, jangan. Mun kawa tuh kita hendak marah nih biar kita nih bawa kemana kah dulu bahasa kitanya. Nah buka kemana kah dulu ibaratnya supaya jangan temamai lan bini. Nah mun talak 3 pian sakanya ikam lah kawin dulu biniku lah ya, karena talak pas si takoni hendak aku kada hendak lagi aja bini, tenyaman yang ada ya. Nah ngalih hamdah kali lah tenyaman yang ada
Kalau sengin disambat ya teh nyaman yang ada pun yang dahulu kayak lemak perawit. Yang ada nih kayak Arab mah. Bahasa kitanya makanya menyesal lah kita lah. Makanya apa ya? Al-ghadab awaluhu jununun wa akhiruhu nadamatun. Orang penyangitan ini awalnya kayak orang gila ya, bahambur piring macam-macam, hampasi piring. Ayo ja, akhirnya menyesal kenapa ya? Aku jadi mahambur piring pecahan, nungkar pulang. Nah sama juga menalak bini, kayak orang gila bahasa kitanya. Akhirnya menyesal benar. Goreng ada lagi bini yang mengawani loh nih, ada lagi bahasa kitanya. Nah kayak itu nah. Akhirnya apa ya? Bagaimana kita dahulu tuh, namun kawa kita nih bahasa kitanya tuh nah. Marah tuh diobati ya, bahasa kitanya hendak marah belajar nih mengerti nih gawian Allah. Allah nih hendak mau uji kesabaranku. Nah itu aja sudah. Nah itu. Lawan anak kalon bini mengkawa jangan tak ucap tuh nah kadar itu tadi jangan benar pian. Ngalih kesian benar inya atau bahasa kitanya. Atau aja almarhum guru baharilah. Mudahan kita menjadi hantu kan aja. Pas yang didatangi sampai beroyak. Seorang juga kan aja sidin lah. Nah sudahlah. Dan derajat yang ketiga ujar sidin yaitu orang yang marah sebab mengikut hawa nafsunya dan yang salah. Dan martabat ini yang dicela oleh syara yang tersebut kecelaannya di dalam beberapa ayat Al-Quran dan beberapa hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang tersebut dahulu itu yang lainnya. Nah, wa ruya anna Aisyah radhiyallahu anha ghadibat marratan yasidin faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jaa syaitanuki faqalat wa ma laka syaitanun faqala bala walakin da'autullaha fa'ani alaihi fa aslama fala ya'muru illa bil khair. Artinya ujar sidin dan diriwayatkan akan hadis bahwasanya Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha adalah ia marah sekali. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang syaitanmu, maka berkata ia bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engkau tiada bagimu syaitan. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan tetapi aku meminta doa akan Allah taala, maka menolong ia Allah akan daku atasnya. Maka Islam ia, maka tiada menyuruh ia melainkan dengan berbuat kebajikan. Nah, jadi kan ini riwayat daripada Sayyidina Aisyah. Sayyidina Aisyah tadi pernah sidin marah nih bahasanya bebinianan terkadang lo sangit rajin ada tau marah jadinya ujar Rasul jaa syaitanuka, datang syaitan ikam sidin. Jadinya ujar Sayyidina pian pang Rasul ada kabisa syaitonnya juga nih di awak pian ada kabisa syaiton. Tapi dalam Ihya lah dijelaskan tafsirnya pulang dalam Ihya, syaiton itu artinya nih artinya marah karena kan marah tadi dari api itu kan daripada syaiton. Bukannya Rasul itu awak sidin bahantu kada jangan salah ya nak kada ujar sidin. Nah tapi ujar Rasulullah aku ini ada riwayat yang dalam Ihya nih lah kayak itu jadinya aku nih dianuakan Allah Ta'ala aku nih kada marah lagi, aku nih kecuali aku marah tadi marah karena Allah gitu kayak itu. Nah, terus lagi. Dan kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yaghdabu lid-dunya. Fa idza aghdabahu al-haqqu falam ya'rif ahadun wa lam yakum li ghadabihi syai'un hatta yantasira lahu. Nah, jadinya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghdabu lid-dunya. Nah, sidin tadi kada marah karena dunia aja. Kada marah sidin. Karena nih contoh kalau kita ulang nih sidin ditawak kurang adalah sidin marah ya, kadang marah sidin tadi karena pribadi sidin kada marah sidin karena dunia atau kehilangan sesuatu kada marah juga sidin nih. Kenapa? Karena sidin sudah bahwasanya ini tahu sudah ma'rifah lawan Allah, ini gawian Allah sudah kada marah sidin. Tapi apabila sidin tadi nih agama dihina-hina marah sidin sama orang wali itu juga. Orang wali bisa aja marah tapi karena Allah, mun karena dunia sidin kada marah. Nah, kayak itu tuh nah. Atau contoh kan sidin diganggu orang, disambati orang nah kada membalas sidin. Kenapa? Karena pribadi sidin nih kada mau sidin marah. Nah, ujar sidin lah.
Nah, dikit lagi lah di sana. Ketahui olehmu bahwasanya orang yang kuat marah itu, dan jika tiada dapat dihilangkan akan marah itu sekali-kali, tetapi dikurangi akan marahnya itu dengan dilawani akan dia dengan berperangainya akan dia hingga kembali ia kepada marah yang pertengahan, yaitu marah yang ditentukan oleh syara seperti yang tersebut dalam derajat yang kedua itu jasirin. Nah, yamun seandainya pang orang nih pemarah benar juga kada kawal lalu nih ibaratnya dasar orangnya penyangitan benar kada kawal salah sedikit. Nah, paling kada dilawani begamatan jasirin. Begamatan ibaratnya mengurangi marah tadi supaya terarah marahnya tadi kepada derajat yang kedua. Nah, derajat yang kedua tadi marahnya tadi apabila melihat orang yang baiknya kada marah, apabila ia melihat orang yang maksiat marah. Nah, supaya terarah marahnya tadi. Nah, kayak itu jadi derajat yang kedua dahulu itu jadi. Karena asal jadi marah itu daripada orang yang kibir jadi sidin. Kenapa ya? Karena asal orang marah tadi kan asalnya daripada sombong, kayak iblis semalam. Nah, sombongnya. Nah, berarti kan masih ada bahasan kita ini merasa seorang lebih mulia daripada orang. Nah, itu Bang. Nah, kayak itu. Yakni jisirin daripada orang yang membesarkan dirinya, maka hendaklah dilawaninya kibir itu dengan merendahkan dirinya dan menghinakan dirinya. Ujar sidin menghinakan dirinya. Dan sayugianya bahwa diketahui asal kejadian dirinya itu sesuatu yang terlebih hina, yaitu daripada mani yang keji, kemudian dijadikan akan segumpal darah yang najis, kemudian maka dijadikan segumpal daging yang hina, kemudian maka dijadikan rupa kanak-kanak yang dhaif, dan sekalian itu menunjukkan kehinaan diri itu yang menghilangkan kibir itu. Dan apabila hilang kibir, niscaya hilang kuat marah itu dan jadi bersifat dengan hilim yasidin tadi, yaitu tiada kuat marah dan kembali kepada marah yang pertengahan yang ditentukan oleh syara dahulu itu. Nah, yasidin. Nah, jadinya kainnya ujar sidin kita ini seandainya marah tadi sebab kita nih ibaratnya sombong, artinya kita nih contoh ya kayak semalam juga nih bahwasanya men ulun ini pasang ibaratnya ulun ini patut dihormati karena julun ulun ini alim. Nah, ingatakan asal diri seorang nih, seorang nih asalnya mani loh siapa ya hakon ya almarhum guru bahari nani mani nah cuma kan orang hakon tak kada hakon lo. Nah, ini seorang bahari seorang nih. Nah, berarti kan seorang nih hina, berarti patut aja seorang nih dihina orang nih. Kan dihina orang nih. Seandainya seorang dihina orang, disambat orang bongol lah, disambat orang kada alim lah, macam-macam, wajar. Seorang dasar mani, alim nih datang badudi. Nah, sama seorang nih mengaku Tuhan. Tuhan aku ini orang Tuhan kada patut di bahasanya gitu. Aku ini orang Tuhan anak kada patut memadahilon aku. Jangan kayak itu kita ini sama aja juga, hina aja juga. Patut aja kita ini dihina orang. Seandainya kita ini lah ibaratnya nih merasa seorang ini aku ini kada patut dihina orang, aku ini sudah mulia, aku ini keturunan aku ini bagus, ibaratnya kada patut aja kita nih. Kenapa? Karena asal kejadian kita nih daripada mani. Ujar sidin mani nih mani mahong nih guru hari mani yang mahong itu ada akun orang aja siapa yang akun dibariakan ya nak kocok seandainya bariakan akun dah kada ada yang akunnya. Ada yang hakonnya loh. Nah, bahasa kitanya nih. Nah, karena segumpal darah pulang. Nah, kayak itu artinya kita nih patut aja seandainya dihina orang. Nah, jangan sangit ya kalau. Padahal sebenarnya kada beda lah. Contoh itu bungol ya. Sangit kita terkadang mau disambat orang, dia kada tahu sama ai bungol orang kada tahu tuh sama padahal. Tapi beda sambatannya benar ai. Nya tuh kada tahu pang ya. Nah, kada sangit rajin orang nyut bungol ya. Nah, kayak kasar loh padahal. Nah, bisa sangit. Kita ini merasa pang kita ini kada patut dihina. Nah, ya bisa sangit kita tuh. Berarti merasa kita ini patut dihormati, patut dimuliakan. Nah, kayak itu ya bahasa kita. Nah, seadanya dulu lah. Nah,
Nah, karena semuanya syahdan apabila bangkit marah seorang itu hendaklah dihilangkan marah itu dengan dua perkara ujar sirna, karena dengan ilmu dengan amal. Nah situ kan dulu lah seadanya dan Allahu a'lam bishawab. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ada bi dzikrillah wa tatma'innul qulub, fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. وخصوصا إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وخصوصا جميع شيوخنا ومعلمنا وخصوصا إلى جميع المسلمين والمسلمات المؤمنات وخصوصا إلى روح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم في مصلى باب السعادة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل واصل واهدي وبلغ وتقبل ثم قرأنا وما عملنا من عنوان الخيرات بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهديه إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الله سيدنا عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب القرابة والتابعين والتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ثم إلى أرواح من شيوخنا ومعلمين ووالديهم وأمهاتهم وصالحهم وزوجتهم وأولادهم وذريتهم إلى يوم القيامة ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقراباتنا ولمن قن علينا وجميع المؤمنين المؤمنات المسلمين المسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله وخصوصا إلى روح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم في مصلى باب السعادة وخصوصا إلى كهجي أحمد الزهدي بن محمد يا الله ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر موصلهم صواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداءنهم من النار وفكاكنهم من النار وعتقنهم من النار وسترنهم من النار. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم. اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاء والنعمة والبركة على جميع القبور من المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات ولا تغفره ولا تأخذنا على غره واجعله خير كلام من عندك أجرنا من الدنيا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم احينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. وصلى الله عليه وسلم